ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mor báiyain, Ruáingga koum ól, mor murubbiyane keram ól, juwan báiyain ól, ar ulama hozorot ól, onora ze zeçé asó, ze híttar mazé asó, Allah taala beggúnoré sehétor mazé, háyator mazé borkot dan gorouk. Ar Allah taala nizor héfzo amanor mazé rakíyaré beggúnoré koumi, milli, mozhabi hár kisimor hédmot mozid anjam dibálla toufik dan gorouk, Allahumma amin. Mor báiyain, Ruáingga koum ól, añára beggúne Arkanor azadiré talac gorír, kintu házi giyé dé cizor talac gorár kanun asé dé, ciz zeçé házi giyé goi héçe talac gorá foré. Uñçí házi giyé dé kamrár mazé, talac gorír dé uçánor mazé, honódin lot nofaiyúm. Cúna házi giyé goi dé bafor bíçar mazé, talac gorír dé moór bíçar mazé, zindigi hótom gorí fariyúm, mogor honó hálotor mazé añára lot nofaiyúm. Añára Ruáingga koum óle zettór mazé Arkanor azadiré añára talac gorír, Arkanor azadiré Arkanor zominor mazé utoriyaré talac gorá foribó. Arkanor zomin andíra buli hoiyaré, Arkanor zomin thilamila buli hoiyaré, Arkanor zominor mazé hótara asé buli hoiyaré, dhor lager buli hoiyaré, foóror zaga Ostréliya, Amerika wagaira dec ókkolor mazé zodi añára talac gorí dóiti gile, Arkanor azadi añárattú honótte hásil noóibo. Sirif arzu tomanna loiyaré añára moksódor mazé foóñsi nofariyúm. Azadilla buliyaré joddojehéd gorá, yián ekkán rosmi siyasot noó, bolke yián ekkán mozhabi foriza. Ziyánolla buliyaré koumottún fura ijtimai kuwotoré hóros gorónor zorurot. Janor de maloré kurbani gorá sára, kún diya sára, azadi hóde yián honótte hásil ói nofaré. Hozorot Musa alaihissalame foóila Tourat utaribálla buliyaré Allar hañsé dua nógoré, ektesadi hálotor torof towajju nóde, koumor monsob adde izzotor torof nozor nóde, bolke Feraunore hoódde, "Ei Feraun, tui añár koumoré azad gorí di féla. أرسل معنا بني إسرائيل." Azadi hóde ciz yián baár mulukor mazé aram adde rahátor sáñte boóiyaré, bogi boói táiyaré hásil gorédde ciz noó yián. Koum Amalek azettór mazé Baitul Mukaddasor uore kabez óiye, Boni Israilor wotónottú niyalai di félaiyé, Boni Israilore bewoton banai di félaiyé. Tarár uore Allah taalar torfóttun ketalor hókum aiccé. Hé Boni Israil, tuáñra boói táiyaré nizor wotónoré nofaibá, mukabela gorí, ketal goríya nizor wotónoré luwa foribó. Musa alaihissalame zettór mazé taráre ketalor hókum sunai di félaiyé, ítara hoódde, "يا موسى إن فيها قوما جبارين." Ai Musa, eçé bicí taakot wala koum asé, sáz saman loiyaré furaiya. "إنا لن ندخلها." Añára héçe góli nofariyúm, añára héçe, añárattú bicí dhor lager, héçe góli nofariyúm. "حتى يخرجوا منها." Ítara étte nili gilé goi añára góli fariyúm de. Ahérotte hoódde, "إنا هاهنا قاعدون." Añára yiánor mazé, zaga ziyánot así, yiánor mazé añára boói táiyum de. Allah hoódde, tuáñra yiánot boói táiyaré azadi soódde néki? Héen tóile aññí tuáñrare yiánor mazé boó gorai rakíyum. 40 bosór foijjonto yiánor mazé nozorbondi goríyaré, rifuzi banaiyaré rakí dil. Mor Ruáingga báiyain ól, añára ze zeçé así, duniyar ze híttar mazé así, zeheni fikir, amoli mehénnotoré cúriyaré, tai aram adde rahátor sáñte boói táiyaré azadi saáidde óite gile, nize baze to, nize baze azadiré lot de nofaiyúm. Yar alawa aiyédde nosolottúno azadir lofzó uddá búli zaibar hótara asé. Nizor muhábbotor piyara nosol ókkoloré dorbodor gulami zindigittú basaibálla zodi añárattú monca dá óite gile, ar daimi hámicigir beizzoti, zilloti, mosibot, perecanir garáttun tulí loibálla dilor mazé añárattú dorot dá óite gile, gairot dá óite gile, jozba dá óite gile, filhal Arkanor murár mazé joddojehédor sáñte ketalor mubarok amolor mazé mocgul asé dé jomaat Horkotul Yakin, ibár loiyaré añára juri zaigói, añára beggúne ibár hémayot gorí zai, beggúne añára sáñti di zai, beggúne añára hímmot afzai gorí zai, hamoré añára age baráibálla buliyaré elómdar ókkole elómor estemal gorí, siyasotdar ókkole añára siyasotor estemal gorí zai, maldar ókkole añára nizor maloré estemal gorí zai, juwan ókkole añára nizor juwaniré añára estemal gorí zai. Tonzimor kamiyabi, tonzimoré kamiyab banaibálla buliyaré zendila imani kuwotor dorkar, héndila afaradi kuwot, mali kuwot, siyasi kuwot, zubani, elmi, kolomi kuwotoró dorkar. Ulamaye keram báiyain ól, onora gúmot no táiggó, onora gúm zai no táiggó. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame gosái diyé dé zimmadarire ada goríbálla buli añára toiyar ói zaigói. تم نہیں ہے اس جہاں میں منہ چھپانے کے لیے، تم ہے دنیا بھر کے سوتوں کو جگانے کے لیے، تم نہیں ہے وقت غفلت میں کٹانے کے لیے، تم نمونہ بن کے آیا ہے زمانے کے لیے۔ Allah taala tamam Ruáingga ulamaye keram ólore nizor zimmadari ada goríbálla toufik dan gorouk, Allahumma amin. Horkotul Yakin namor uore jomaat ibá, e jomaat ibáye koum loiyaré aijjó bewafai no goré, koumoré aijjó fiddí no fele, koumor hókolla buliyaré, koumor azadilla buliyaré, koumor cántilla buliyaré, nizor janoré Allah loiyaré besakina gorí felaiyé, koumor rahátolla buliyaré, nizor rahátoré fana gorí di felaiyé. Bak baluk táa de héndilla mura ókkolor mazé, háfe hoóñrer, zuke hoóñrer, fuke hoóñrer, zóror mazé bízer, gúm nái, fet boriyar bát nái, hoto kisímor tokolif pec aiyónor baujudiyó, sábet kodomir sáñte, bahádurir sáñte hamor mazé tará lagi asé. Woktán foóñttan gáñthi ókkolor uore hámla gorát asé. Onorá fúnor, onorá zanor, ar onoráttu malum asé, 9 Októboror mazé Hozorot Amire Muhtaram Abu Amar Jununi Hafizullah ibáye nizor mukóles sáñti ókkol loiyaré nizor sujaat bahádurire hondilla goríyaré zahér goríyaré deháiye. Zalem sórkaror dilor mazé ARSAr háibot dáhel gorí diyé. Taná cúm mariyaré zalem sórkaroré Arkánor azadi adde fotár dase húciyari diyé. Ruáingga koum ibá zinda koum de yíanor duniyaré elan deháiye, imani gairot deháiye, imani jozba deháiye, Ruáingga koumolla bóliyaré ki dorod asé de yíanor sobut deháiye. Zobke Allah taala ibáre nizor nusúrot loiyaré borpúr de asé kamiyab goráiye. Allah taala Amire Muhtaramoré jazaye háir ata gorouk, háyator mazé, sehétor mazé Allah borkot douk. Tamam Ruáingga koumoré ibár hémayotor mazé ham gorí zaibálla bóliyaré Allah beggúnoré toufik dan gorouk, Allahumma amin. Ar mor báiyain Ruáingga koumol, duniyar mazé ekkán musollama dostur asé. Fasade amolir dofalla bóliyaré eslaye kouli kafi no, eslaye amolir zorurot. Onorá zano, Arkanor mazé batel ókkole, zalem ókkole amoli fasadoré am gorí di félaiye. Dinor masajid modarasore hótom gorí di félaiye. Morakez ólore dinor asbab ókkolore fana gorí di félaiye. Musolmanor doure diyarore uiran gorí di félaiye. Musolmanor kúnore mubá gorí di félaiye. Musolmanor nizor wotonottún bágai diyaré dorbodor gorí di félaiye. Musolmanor mali doulot, mal doulotore gosob gorí félaiye. Arkanor mazé dinor awazore hótom gorí di félaiye. Dinor asar, dinor nicánat ókkolore munhadom gorí di félaiye. Ei hén hálotor mazé amoli fasador ezala, e duniyar mazé guzara guzari odún soler, duniyar guzara loiyaré fasador ezala honótte hásil no óibo. Amoli eslalla bóliyaré utori aá foribó, nizor góror fasadore dur goríballa bóliyaré nizottú utori aá foribó. Zaar ókkol foçus ókkole zuban diyaré afsús goríyaré zimmadari zahér goríbo de, honódin tará amoli moidanor mazé utoribálla bóliyaré tiyar no óibo. Alhamdulillah, Arkanor fasade amolir ezalalla, Arkanor azadi Ruáingga koumor hátor mazé aibálla, Arkanor faáror mazé dahél óiyaré ketalor mubarok ala uncá amolore zinda goríballa horkotul yekinore Allah subhanahu wa taala kobul goijjé. Silsilawar becá beci tonzimol guzori zonor fore ahérattú horkotul yekinor zoriya Arkanor mosola hól gora Allah taalattú fosón laiggé de. E tonzim ibáre Arkanor zominor mazé kaim raikké, daim raikké, borkar raikké, baki raikké. Incáallah tonzim ibáre Allah taala honótte zai no goríbo, honótte borbad no goríbo, honótte hótom no goríbo, honótte fana no goríbo. Etolla tó tonzim ibá hár etebare, hár zetor mazé, hár hálotor mazé din bodin torokki gorát asé, totowuror mazé asé. Molamot goríyar molamote, hásod goríyar hásode, bodnami goríyar bodnamiye tíya gorá rakí no fare, bolok diyaré rakí no fare. Allah taalaré, Allah taalattún honó jomaat loiyaré ham loibálla monsu óile ducmonor ducmoniye e jomaat ibáre nuksan gorí no fare. Córir ókkolor córaroti ibáre komzur goríyar no fare. Ducmonol batelor uçát táibo, mogor batel ókkolore Allah taala hámica no raké, thaime thaime ibáre hótom gorí di félaiye, hótom gorí di féle. Ibán yián duniyar dostur. Sáhaba keramor jomaator zoriya Allah taalattú ham loibálla monsu accíl de. E hotalla ducmonor ducmoniye honókkan tará nuksan gorí no fare. Albotta ebtela emtehán jari táibo, yá hámica solat tákibo. Yián Allah taalar sunnot. Ebtela sáhaba keramor zomanar mazé accíl, yar baade yó accíl, ehóno asé. Muúmikká yó táibo. Horkotul Yekin e jomaat ibá ulamaye keramor hédayotor uore soler de uggwá jomaat. Ebtelar cíkar óiyaré mubarok amolottú honótte tará de asé mayus óiyaré no zaibógoi. Zedún mucokkot musibot aibó aiyókgoi, soboror doulotoré tará hátottú eri no dibó. Amoloré tará fose fusto fiddi no félaibo. Monzile moksud foijjonto zob tok foóñsi no fare, aramor sáyar mazé tará boibálla toiyar no óibo. Mukabela gorát táibo, larái gorát táibo, kún diyat táibo, Arkanor mosola hól golibálla tez raftarir sáñte sámne muúmikká tará boçát tákibo. Añára Ruáingga koumol e jomaat ibár tai hémayotolla buli añára toiyari zaigoi, sáñt dibálla buli añára toiyari zaigoi, hímmot afzai goríbálla añára toiyari zaigoi, añára wahádotor uore aizagoi, ejtemaiyotor uore aizagoi, ittehad ettefakor uore aizagoi. Kagos ettefak óile kitab bone, fúta ettefak óile horottan bone, meçi ettefak óile iñth bone, iñth ettefak óile debal bone, debal ettefak óite gele mozbut kuthá bone. Añára modú fukor de asé, añára nomuna boni, añára horof iñárar de asé, nomuna bonibálla añára erada no goríyum. Uggwá gasór mazé modú fukor baká ekkán táke de, lekin uggwá gasór mazé horof iñárar baká gona sára táke. Allah taala horof iñárar baká bahár mazé faida no raké, kintu modúfukor bahár mazé tamam insánor nofá raikké, tamam insánor faida raikké, tamam insánor céba raikké. Allah taala añára beggúnoré ettefakor kimoti doulotoré, ettefakor ala neemotoré apnaiyaré ehón murár mazé, Arkanor murár mazé ham gorédde jomaat Horkotul Yakinor muhábbotor sáñte, ekélasor sáñte, sáñti dibálla buliyaré añára tamam Ruáingga koumol toiyari zaigói. Allah añára beggún tamam Ruáingga koumoré toufik douk, ar tamam Ruáingga koumor diloré Allah taala toiyar gorí douk. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.